tus phooj ywg sawv daws. Sab tod mas nws tsis dhia, sab tod tsis nqhav. Nws mus tsis laib nrad li. Yug, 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 npaj liaj. Nws puav kiag, nws pav tsis koj kiag. Dhia tsheb kiag no. Dhia tsheb kiag no thiab na. Puag ta twb dhia ib zaug li thiab. Lub tsheb puas saud thiab seb puas phab ntsa no tag li. Saud puas tau? Yog nws los phab no mas puas tas no tab sis nws dhia sab tod. Nws xam maj sawv saud. Dawb tawm, dawb tawm. Tus nyuj ko nej phim nej tus. Cov tom no ces yus ntoo. Tsis laib, tsis laib. Tus no coj nkawd coj mus tua los haj nyuj. Cab tsis laib nram ub li thiab. Tsis thaij mas. Kuv twb thaij thaum puag ta tod tab sis mas thaij thaij ces thaij laib thaum nws nce kiag saud thiab. Tus nyuj no ib tug nyuj zoo nkauj kawg tab sis mas tsis kam nce tsheb li na. Qhov hauv caug no tej zaum nws kos tsheb na. Tsheb pluav tas no li. Hnub no peb tuaj thauj nyuj nram 516 na. Tus nyuj zoo nkauj kawg thiab, nyuj zoo nkauj kawg thiab, lawv tias nraum chob kawg thiab tab sis mas nyaum dhau lawm tsis kam nce tsheb li na. Rov qab daws nyuj. Ib zaug tab sis mas dhia rau sab tod lawm. Thaum dhia sab tod thaij tsis laib na. Ces rov qab cab dua ib lwm ntxiv dhia los rau sab tom no na. Dhia los sab tom no, ua sab tes xis ntawm no to li nkaus txha na. Cas pes nws tsis kam caij tsheb ces rov qab cab pes rau tom nkuaj dua xwb na. Rov qab cab mus rau tom nkuaj dua xwb. Cab pes lawm xwb. Rov qab mus daws tej no. Tsheb puas tas li. Tsheb lub no na, no peb lub ntag na. Tuaj thauj nyuj, nyuj nce kiag mus nyob saud na. Tau tsheb puas tas li. Neeg coob kawg na, tib co neeg ntshai ntshai xwb, nyuj ua heev dhau.